Halo guys, kembali lagi sama aku Bintang. Yeay, hari ini aku mau main Brookhaven Roblox lagi ya. Ini ada apaan nih? Ada yang tahu nama Revan itu babi? Itu siapa yang ngetik? Coba yuk kita bikin rumah. Coba ya kita bikin rumah. Haifah. Apa ini aja ya guys ya? Apa ini? Revan orang Sasimo. What the hell? Beli bodrexin. Beli mana? Tadi guys. Grupnya guys. Udah dibaca apa ya? Oh, maaf ya. Grup buat alim. Udah ya, jangan pepean. Kayaknya bilang enggak. Ngapain lu pepean? Mana ya? Samain aja lah kayak yang sebelah. Jadi kita kayak tangga beneran kan? Kecil loh. Yang pakai bondo, yang kerudung, yang pakai baju. Oh iya, yang mau nyari namanya itu jangan jadi ya. Nih yang itu hitam. Yang atasnya Ando. Hari bas 246 yang badannya warna hitam ya. Yang foto. Beli sambil mending nyanyi kita ya. Mau jalan-jalan jalan-jalan gak ya? Udahlah mandi aja lah. Kalian gak boleh ngelihat ya. Jadi udahlah, mau gimana ganti baju doang gini. Oke, boleh. Salah guys. Maaf kuliah aku. Saya fotoin. Yang lagi tiduran. Oke. Yang di rumah biru. Ya guys, tunggu di sini dulu ya, aku mau jajan sebentar sambil nunggu juga pagi, oke? Ya. Nunggu pagi juga ya. Iya. Tring, jangan dimainin. Sebentar ya guys ya, aku mau jajan sambil nunggu juga. Nanti aku balik lagi kok, cuma sebentar. Tuh yang itu. Enggak. Itu yang pakai kerudung. Yang pakai kerudung itu, yang ada lope-lopenya, bawahnya yang pakai kacamata. Iya itu yang bawahnya pakai kacamata. Tuh bunga ya, satu lagi yang lope. Nah ya. Wah, udah jadi guys. Jadi ya. Oh iya, hari ini kita sendirian aja ya, kagak mabar dulu. Ada siapa yang mau mabar juga. Kita habis Brookhaven itu kita bakal menjalankan. Oh ya guys, gimana kita ngerampok aja yuk. Yuk ngerampok yuk. Kita ambil dulu bahan-bahan ya, jangan pakai. Ya aku pakai dulu. Itu lama kan di Bennett nanti. Bikin yang kayak di SW gue ya. Belum juga lihat tuh foto-fotonya dan. Ini pemiliknya bukan si Haifah. Ini bukan si Haifah. Jadi rumah si Kila.
Oke, guys, ini itu aku udah tahu ya. Jadi kalian yang mau juga liatin aja ini aku ya. Itu tahu gak? Itu teman aku guys. Bintang. Hah? Ih males, gue lagi main Roblox. Ntar aja ya di tapinya. Ntar. Kebanyakan grup. Biarin. Yang belum ya berangkat itu. Bentar ya guys ya. Oke. Wah. Oke. Kakek dikunci lumayan. Hah? Saya kerja. Iya. Hah? Aduh, pembeli kita Kerja. Iya. Hai. Iya. Iya. Hai. Kemana? Bagus. Ayahnya kerja. Iya. Motor naik. Beli Bodrexin. Belinya. Cuma nggak tahu berapa. Yuk ke papa yuk. Enggak. Hah? Ayo. Hai. Hah? Hai. Ke papa yuk. Kak, tar dulu Dik. Kakak, Enggak. pas sengaja kita salam. Tadi pelihara ya, Kak. Keluar penjajan. Kaku atau si kaku. Awas lo nggak mau ke kopo sekarang ya. Kenapa lo nggak mau ke kopo? Jangan dikak itu tuh. Kenapa nggak mau ke kopo ya? Iya. Ngedit mulu dah tuh. Batuk terus tadi malam aja batuk. Minum es wae. Batuk minum es wae. Eta bagi eta tium ibuna eta. Sa susu. Si kaku atuh lah. Ke papa enggak? Enggak. Hah? Enggak. Enggak, enggak mau. Bodoh, enggak mau mah bodoh. Mana? Kita apa nana di rumah. Sehari gitu di rumah. Gara-gara main. Ada yang main di dia itu. Ada yang main. Pada nggak ada ya? Apa nggak pada online? Kalau kamu pengen lihat mukanya si Sakira, kalau nggak si Biba, ini di grup ini ntar siang besok kan besok hari Senin pulang sekolah siang jam 12 kan biasanya video callan makan siang.
Gak berhasil ya, kasihan deh lo. Guys, ada orang. Sini, buruan. Aduh, maaf guys, terlalu teriak. Oh, kaget. Takut aja. Ya Allah, dijegat gue dijegat. Hah? Hah? Gak tahu? Apanya? Tahu? Tahu? Iya. Minta, ayah kita minta itu renang lagi. Jadi kemarin kan ada nih, ya Jawa kemana? Syuting sampai Senin, Selasa, syuting di akhir. Ih, Ya, pencet. Guna atau gana naon? Kepencet Gua ya. jalan. Nasi goreng. Makan nagalan. Oke guys, kita mau main misteri pembunuhan 2. Ngomong-ngomong, jangan lupa like dan subscribe dulu ya. Jangan lupanya ya. Like and subscribe. Telepon senang dia. Ya, jangan lupa ya. Like and subscribe. Hari ini kita nggak bakar dulu. Maaf kalau video emang agak panjang ya. Tapi like and subscribe. Dan bagikan ke teman kalian. Aku cuman mau doang ya, please ya, sekali ini aja. Oh ya, kalian yang nggak ngerti ini itu semuanya nggak tahu aku gitu. Asa Cina itu kan boleh. Kalau itu tidak bersalah. Kalau Serifo itu Serif ya, jadi kalian ingetin aja, tonton video sampai habis ya, video sampai habis, ditonton aja sampai habis pokoknya. Cahawe. Grup meledak. Beda. Dia mah Coba kirim apa? Aku nggak bisa sumpah. hati. Aku Ayo, belum ayo. kirim itu TikTok, belum install TikTok. Tapi beli bodrexin, beli Video yang kapal itu. Itu. Ya mati. Ya campers pasti, ini mah campers sih.
Tuh kan camper su. Kalau dikirim kan ada di kita kan. Jadi gua nggak ada. Asal ngende ada mah. Ya, dia pakainya spam jumper. Dulu. Es gatot Mana pisang. nggak ada. Es krim. Oh iya guys, jangan lupa untuk subscribe dan juga ikuti video hari-hari aku ya. Nah, ente wae perasaan. Saya udah itu saya udah. Ini cepat teranin aku. Kenapa agak berisik? Ya udah kita pindah aja ke kamar satu lagi. Ntar guys ya, aku lagi pindah. Sini aja ya, ruang tamu ya itu ya. Maaf emang agak berisik ya di sini tuh. Oh iya, kalian suka video aku? Jangan lupa like and subscribe. Tenang, aku akan. Lalu untuk kalian video terus hati guys. Oh iya, yang mau mabar cari aja yang namanya Dimas 96 dan nanti kalian tinggal follow saja ya, karena aku itu harus di follow. Tapi gerak juga ya di sini. Menuju ke ruang tamu. Guys, bentar dulu ya, aku mau kencing. Ya aku tuh mau bikin video lagi. Audi, aku pengen bikin video, tapi videonya tuh kayak misalnya cerita yang serem-serem sama kamu, tapi videonya mau gak? Aku kan bisa chatan sama kamu, terus aku tuh sambil nge-vlog gitu. Jadi waktu pas ntar lah sila aku kirim ke kamu, jadi kita tuh ngirim pesan yang serem-serem. Juga. Oh ya guys, terima kasih. Oke, maaf ya terlalu lama. Ini full video ya. Ada yang part-partan, gak ada ya. Reset. Oh, nggak ada yang keluar. Sakit sih ya, gatel. Oh iya, sambil nyanyi aku mau cerita. Katanya ucapan adalah doa, berarti
Aku bisa membuatmu jatuh cinta kepadaku. Inosente wae. Bisa jadi asli no kayak. Serius kayak Inosente. Udah tahu Inosente itu susah sih kayak. Tapi susah weh nyari. Dulunya nggak tahu siapa. Saya nggak tahu siapa. Tuh. Oh ya guys, yang mau temenan sama aku ke Sherlocknya tuh namanya Ariebas ya. Nih. Oke guys, kita harus nyari dulu ini pembunuh. Ya. Niko Serif teh, ya Allah. Beli potreksin. Asasino. Asasino, jangan asasino. Jangan asasino. Ih, aku dikabulkan permintaannya. Gue malu guys. Nah, keluarin guys, kita ganti tower aja ya. Gantikan tower aja. Jangan tahu deh guys, aku lagi lemes ini, susah. Wow, kenapa palanya buntung?
Harus banget kepala buntung aku. Wow. Jatuh terus menerus. Aku itu sebenarnya udah menang tahu lemon tower. Ya guys ya, sebenarnya aku udah menang. Aku lupa, ya udahlah kita ganti aja lemon tower itu. Aku udah lupa, aku udah itu ternyata apa ya? Kena oh cembi di pendebedo on the bus so for me to go on the bus for fire. Oi guys, udah ya sampai segini dulu. Terima kasih sudah Oke guys, sampai segini aja ya dulu. Terima kasih sudah menonton. Bye bye. Dulu guys. Terima kasih sudah menonton. Malu ngerekam tadi.